Шупашкарти трактор музейӗн никӗсӗ ҫинче тӑваттӑмӗш хут изобретательсемпе рационализаторсен 21-мӗш ӗмӗрти Кулибин конкурсне ирттереҫҫӗ. Мероприятие йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Раҫҫей машиностроительсен кунне халалланӑ. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 26-мӗшӗччен иртекен тӑваттӑмӗш слета Чӑваш Ен, Мари Эл тата Чулхула кулибинӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ проектсем конкурса Шупашкарти механикӑпа технологи колледжӗн студенчӗсем те сӗнеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, паянхи куна 21-мӗш ӗмӗрти Кулибин конкурса хутшӑнмашкӑн Шупашкар, Муркаш, Елчӗк, Элӗк, Вӑрнар, Канаш районӗсем вун-вун заявка панӑ. Мероприяти йӗркелӳҫисем Раҫҫей машиностроительсен пӗрлӗхӗ, трактор завочӗсем концерн, патшалӑхӑн ытти учрежденийӗсемпе ведомствисем. Конкурс тӗллевӗ – отрасльти ҫивӗч ыйтусене татса памашкӑн изобретательсемпе рационализаторсене, инженерипе техника ӗҫченӗсене явӑҫтарасси.